Taga Palawan ako, guys. Yun. Nag-iisang taga Palawan na nabubuhay sa mundo. Pare, oo. Mas tayo ko na mag-inom, magkain na matamis masyado na. Maga talaga yung lalamunan ko, legit. Hi, Vladimir! Malala ang pagkamaga niya, bakla. Hi, Mimto! Shawi! Hi, John Boy! Kaya hindi na yan ako masyado mag-ano. Noon pa lang, alam ko na, alam mo yun. Hi, Paduka! Paduka ba? Thank you, Mimto! Ala, thank you, John Boy. Thank you, guys. YGK, ay Zil pala. Shawi! Naglabo yung mata ko. Hi, Joven! Noon pa lang, alam mo yun. Hi, Smoke! I'm a big fan. Ano daw? Hi, Rule! Rule or roll? Yeah. Hi, Ethan! Hi, Marlon! Shawi! Hi, Marlon! Hi, NDI! NDI? NDIY! Hi, Rich! NDIY pala yun. Hello, Mark! Wala eh, tinatamad ang persona. Hi, One with Nature! Grabe sa ko talaga lalamunan ko, ti. Hi, Jan Jan! Chino, hindi ko tutuloy yan, bakla. Bala ka dyan. Hi, DJ! Mahirap na, ti. Sa tele po guys, 100 lang. Tsaka isa na lang ang kulang. Mag-message ka na sa akin, G. When I was young, I listened to the radio. Look for my favorite songs. When they play, I'll sing along. It made me smile. Last one. Goodbye na kung wala na. Sige, goodbye na is a-message nyo lang ako ha. Thank you. Bye na guys. Send resibo lang. 1 na lang ang kulang tapos ang tagal pa. Pastor. Thank you guys. Goodbye na, goodbye na.